Kon ta? Mi nòmber ta Maharo Isenia. Entrante djarason 13 di yanüari 2021, tur restorant por habri segun nan pèrmit ekonómiko te ku 10 or djanochi. Ke esaki ta nifiká? Ku tur hende ku ta deseá di bai kome na un restorant, naturalmente por bai kome na e restorant te ku 10 or djanochi. Esaki ta trese kuné si ku ta bon pa para ketu riba algun aspekto. Un aspekto ta ku no por kome paden, no por sinta paden. Esei ta nifiká ku un restorant mester por disponé di e fasilidatnan si pa un hende por sinta pafó, kome òf bebe kualke kos ku e ke bai hasi na e restorant òf pa sinta kòmbersá ku un otro hende. P'esei ta bon pa para ketu riba e punto ei, pasobra atrobe un bia mas te ku awor aki no ta pèrmití ainda pa sinta paden den un restorant. Si un restorant no tin un di e fasilidatnan ei, gobièrnu di Kòrsou ke enkurashá tòg pa sigui hasi negoshi, den e kaso aki dor di entre otro hasi entrega na kas òf na na kualke un kliente. Loke tambe por hasi ta loke nan ta yama e curbside. Ke esaki ta nifiká? Ku e kliente ta bini serka bo, e ta keda den outo, bo ta sali for di bo restorant, bo ta hasi entrega di e kuminda na outo. Loke tambe por tuma lugá ta take out, ke esta un kliente por drenta, yega te n'e bali, tuma su bestelling i bai drenta den su outo bai kas bèk. Men tur eseinan ta ta posibel ke tu bai i gobièrnu di Kòrsou ke enkurashá tur hende pa hasi esaki tambe. Ke men un bia mas, nos klientenan, nos siudadanonan, tur nos restorantnan ta konsiente ku restorantnan por habri te 10 or di anochi i ta hopi importante pa tene kuenta si ku ta solamente pafó por sinta pa risibí e servisio òf pa duna e servisio.